alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 31 tarík, 2025. Miyo TV-r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Ruáingar bútottu kissú manúic hon dóronor zalemiyotot fori giyé de yián sailé kiyamot aiccé fán lage. Ruáingar bútottu 1 lak hañsahasí manúic Malaysia zaiyóre foóñiccé goi. Éttu kissú manúic biyá cádi goríyóre femili loi táke, ar kissú maincé suñri mori goríyóre sole. Decót accíl de héla ze fesiliti gín no far, ziín no deké, Malaysia zaiyóre híin far, híin dekér. Manúic híine niyamot faiyé de híinoré golot estemal goríyóre aró bicí bigiri zargói. Malaysiat loi zaibar cóti maiyafuaindóre zená zulum goré de hotá yián lagatar hoiléyo, ítara fúnileyo, dekíleyo no deké fán gorí táke. Lagatar maiyafuaindóre Malaysia loi zait asé. Malaysiar faní háiyóre tarár akól hoçé giyé goi, tarár gairot hoçé giyé goi, fatta nai fán óiye. Héntu yá arekká torokki óiye, yían óilde manúic kúni gorá. Bangladec rifujir kemor mazé manúic kúni óite óite bordac no fán ói giyé goi. Decór bútore gonti sára manúic kúni óiyore ín fúnte fúnte bordac no fán ói giyé goi. Yían noiya gorí Malaysiat ó manúic kúni gorá cúru óiye. Malaysiar mazé uggúa maincóre nozon manúic dóriyore berehómir sáte maijjé. Ar manúic íba mori giyé goi. Manúic íbare thiañ de súna sur goijjé buli hoiyóre elzam lagaiyé. 8 ona súna sur goijjé, 40,000 ringgit thiañ sur goijjé buli hoi manúic íbare bañdíyore bedoronor maijjé. Ar híin vidiyo goijjé, ar onlainor mazé cíyar goijjé. Manúic íbattu bou fua sairzon manúic aiccé. Maijjé de manúic híin óilde Rofik Sorfoddobil, Muhammod Islam Nondahali, Sorkar, Caker, Sala Ahmod, Husain, Abdur Rohman, Faruk, Rubel, ar uggúa óilde Indiyar manúic. Ei nozon manúic iíne dóriyore manúic íbare berehómir sáte mariyore mari felaiyé de. Ar maronor baade manúic íbare gañraiyó felaiyé. E hotágan mari felaiyé de híbar bouwe social midiyar mazé muk zubani diyé de héndilla ekkán vidiyo faa giyé. Fulic kissú ónor baade éçe bútottu kissú maincóre maincé dóriyore fulicore diyé. Éçe bútottu ezzon manúic moloi sáfor dhoilla lar, amir sáfor dhoilla lar. Íte kúni goijjíl de hén hálotor mazé ítattu mukót dari accíl. Laste dari tari añsí felaiyé de hén hálotor mazé maincé dóri felaiyé. Ei Malaysiar mazé endilla hálot, endilla hótornak mamela beca beci soler. Ei Ruáingga ól Malaysiat zai baade éçe zodi endilla maincóre maincé rohóm no goillé Malaysiar hókumote hítarare rohóm goríbo né? E hotágan Malaysia giyé de hítarattú buza foribó. E Ruáingga ól Malaysia zonor duara Bangladec rifujir kemot óite, decót óite lafottún bare hóti beci óiye. Malaysia giyé de hítarattún e hotá yián buza foribó. Endilla zalimi gorédde húnore sáat di no faribá. Zalimi gorédde híinore ruká foribó. Malaysiar mazé táito gelé iínottún basi táa foribó. Insánor dhoilla sola foribó. Koumorttú koumore muhábbot gorá foribó. Báiyottún báiyore muhábbot gorá foribó. Ene mobail uggúa faiyé, mobailor mazé galali gorón, zendilla endilla endilla vidiyo tuli don. Endilla hodún hamor zoriya koumor uore beci fitna óiye. Hás gorí zará Malaysia giyó, tuáñrattún iín buza foribó, iín ruká foribó. Malaysia giyó cúndor gorí táa foribó. Koumore koume hóti no goijjó. Aziya koumor manúic uggúa mari felaiyó, koumottún manúic ezzon homi giyé goi. Hás gorí e ham yiánor duara koumor uore hoto boro ekkán bodnami aigiyói, yián tuáñra kiyal goijjó né? Cúde zindabad maille no óibo. Tuáñrar sóñcore bodoli felo goi, tuáñrar fítorotore bodoli felo goi. Duniyar manúic keéngorí soler só, tuáñrattún eéngorí sola foribó. Tuáñra duniyar ó fiçóttu aiccó fán goríyore no soilló. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.